Сахабыт сирин бары олохтоохторугар кырыы кыһыммыт кэлбитинэн Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгин Айтал норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Сахабыт сирин бары талааннаах дьонун билсэр, көрөр сыалтан-соруктан биһиги «А вам слабо» диэн куонкурсу тэрийэргэ сананныбыт. Куонкурска ким баҕалаах, талаанын көрдөрөн тугу сатыырынан 5 мүнүүтэлээх видео ыытыахтаах. Ону биһиги группаҕа араардыбыт. Бастакы группаҕа детсад оҕолоро, иккискэ бастакыттан төрдүс кылааска диэри оҕолор, бэһистэн 11-ис кылааска диэри, ыччаттар 18-тарыттан 35-тэригэр диэри уонна орто саастаах көлүөнэ 36-ларыттан 50-ларыгар диэри уонна 50-тан үөһээ саастаах дьоннор. Инстаграм страницабытыгар угаммыт Куоластааһын түмүгүнэн кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Иллэҥ кэмҥитин биһигини кытта атаарын, талааҥҥытын көрдөрүн, куонкурска кыттын диэн ыҥырабыт.